Цӕгат Ирыстоны фӕфылдӕр уыдзӕн, хъомыл кӕнынмӕ сывӕллон цы бинонтӕ райстой, уыдонӕн фиддонтӕ. Уыдзысты цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрц. Ныртӕккӕ уыцы ххуыс у 4200 сомы. Регионы цӕрынӕн нысангонд ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрц та у 10889 сомы. Парламенты депутаттӕ хъӕппӕрисмӕ ӕркӕсдзысты сентябры кӕрон. Также во многих субъектах Российской Федерации в целях развития семейных форм устройства детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, региональным законодательством установлены единовременные выплаты при усыновлении и удочерении ребенка. Но данным проектом закона предусматривается лишь единовременная выплата при усыновлении и удочерении ребенка в размере 100 тысяч рублей. Ныхас цыд амалхъомады рӕзты фарстатыл. Чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады минӕвӕрттӕ паддзахадон ӕххуысы фӕтк ӕмӕ уагӕвӕрд куы фехалой, уӕд ӕртӕ азы дӕргъы сӕ гӕнӕнтӕ уыдзысты цыбыргонд. Фӕрӕзтӕ цӕмӕн рахай кодтой, ууыл хардзгонд куы нӕ рцӕуой, стӕй раст информаци куы нӕ бадӕттой, уӕд. Уагхӕлдтытӕ нысангонд ӕмгъуыдмӕ куы аиварс кӕной, уӕд ӕххуыс райсыны гӕнӕнтӕ нӕ фӕкъаддӕр уыдзысты. Депутаттӕ ма ӕрныхас кодтой 2021 ӕмӕ 2022 ӕстӕм республикӕйы бюджеты фӕдыл закъонмӕ бахӕсгӕ ивддзинӕдтыл. Уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ рауӕлдай кӕндзысты медицинон уагдӕтты лабораториты ифтонгадӕн, стӕй коронавирусӕй рынчынтӕн хостӕн.